Flan. Diamanti na kel loka. Como? Sim. Diamanti na kel loka. Ma kuse? Modi é xei di trosa. Nta, nta bai gosi. Nta bai pa la gosi. Yeah. Diamanti na kel loka. Onde ki sta? Onde ki sta? Ai, meu Deus. Ka possível. Não, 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 não. Ai. Hey, abo ku sa fai li sin mo? A mim está. Não, abo, custa quanto fácil assim? Eh, a mim tem negócio para fazer sim, por isso que está ali. E portanto, sair ali tem negócio para fazer sim. Por isso que me perguntou, o que você faz ali? Preto. A mim estava ali primeiro, então, a outra também ali sim, então flan, custa quanto fácil assim? Sim. Bom, rabina na chopa. Ei! Oi. Nhos pode fla que merda que nhos ta fase li sin? Moço, olha o que tem que passar para ali que eu para ali, estudo um mês. Ei! Mas tem uma explicação. Uma explicação. Que merda ta fase li sin? Boa com você, boa polícia. Mas olha, cuidado, mas olha. Cuidado. Uma explicação. Sim. Ntadou. Ntadou, ntadou, ntadou. A outra também ntadou. Ntadou. Eh, Moço, dá uma explicação, moço. Ntadou. A mim, tá chegando ali sim primeiro, não? Flan. Sim, gostava ali primeiro. Sim. E a boa, tá chegando ali segundo. Então, E aquele filho da caixa, ele Ei. tá... Bocadeira seta brilha. Onde? Sim, vou poder falar para onde que bocadeira seta brilha, de que casta ali? A mim tá pensa. Ontem, me tá coca. A mim tá pensa que... Moço! moço, é aquele curso próprio que ensaiou, que te trancar na cadeira. Moço, vou pôr cascom, moço. Olha ali, a minha mãe, olha. Fica sabe, tu comendo. Mas tá para ali mesmo. Pretos, é cá, se buta pensa, que ele é francês. Punheta. Ha!